أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Adapun setengah daripada segala sifat yang wajib bagi haknya Allah Subhanahu wa taala itu, maka yaitu 20 sifat. Yang pertama wujud, artinya ada. Yang kedua kidam, artinya sedia. Kembali kata beliau, di antara kewajiban kita orang beriman, khususnya yang balik lagi berakal, bahwa kita ada punya hak bagi Allah Subhanahu wa taala. Di antara hak bagi Allah Subhanahu wa taala yaitu kita wajib mengetahui sifat yang berhubungan dengan Allah. Di antaranya adalah sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala dan sifat yang mustahil dan yang harus, itu yang berhubungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena di dalam kitab sini kena saling berhubungan, karena isinya kebanyakannya di sini kena adalah tasawuf atau masalah di dalam perkara hati, cuma saling berhubungan antara ilmu semuanya. Nah, makanya dibahas oleh beliau di dalam kitab ini diawali dengan kitab masalah akidah ataupun tauhid. Lalu kata beliau, yang wajib pada haknya Allah Subhanahu wa taala kita kenal itu ada mempunyai 20 sifat yang wajib. Walaupun secara umum Allah Subhanahu wa taala itu tiada ada hingganya sifatnya. Cuma kalau pertanyaannya, kalau ada hingganya, berarti kalau nang wajib berapa kita ketahui. Itu adalah supaya kita paham bahwasanya Allah Ta'ala itu kada cuma bersifat nang 20 aja kada. Cuma pemahamannya apa? Yang wajib kita ketahui ada dibatasi cuma 20. Adapun sifatnya Allah Subhanahu wa taala itu kada ada hingganya. Yang mana dikatakan dalam kitab itu kata-katanya muttasifun bikulli kamalin. Allah Ta'ala itu bersifat dengan tiap-tiap sifat kesempurnaan. Macam itu. Jadi tiap-tiap sifat nang sifatnya sempurna, sifatnya mulia, sifatnya bagus, itu kada lain ampunnya Allah Ta'ala. Itu dah lah. Inggih. Nah, bahkan apa? Dan mustahil daripadanya kita wajib mengetahuinya pun ada 20 sifat juga. Inggih, yang wajib. Adapun yang secara umum dikatakan di kitab napa munazzahun an kulli naqsin wa ma khatara bil bal. Mustahil bagi Allah Ta'ala itu napa maha suci daripada sifat kekurangan dan maha suci daripada sesuatu yang tersirat di dalam akal pikiran kita. Itulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi kembalilah. Jadi kalau kita membahas kenapa jadi 20 nang kita pelajari, nang kita ketahui, karena 20 inilah nang wajib kita ketahui, itu aja. Adapun sifatnya Allah kita yakin itu tiada terbatas. Bahkan tiap-tiap yang kesempurnaan, tiap-tiap yang bagus milik siapa? Milik Allah. Nah, itu. Nah, supaya kita selamat etikat kita. Nah, jadi yang wajib dikenal ada 20. Adapun sifat Allah itu
kada terhingga. Nah, jadi tiap-tiap nang sempurna, tiap-tiap nang bagus itu ampunnya Allah. Nanti kasih tak. Lalu di antara yang 20 inggih yang pertama ada namanya wujud, artinya ada. Nah, inggih itu kita harus tahu itu. Kita wajib tahu itu. Nah, inggih. Kemudian yang kedua kidam, artinya sedia. Arti sedia itu kada bepermulaan, itu sedia ngarannya. Lah, inggih. Atau bahasanya lagi sejak dulu sudah ada. Nah, inggih. Kemudian yang ketiga ngarannya baqa. Baqa itu artinya kekal. Nah, baqa itu artinya kekal. Jadi Tuhan itu apa? Kada berkesudahan, itu kekal ngarannya. Nah, ini tiap-tiap nang kada bepermulaan dan Allah Ta'ala itu kada berkesudahan, itulah sifatnya Allah. Nah, 2, 3 sudah. Lah 3 macam sudah. Inggih. Kalaunya kita memperhatikan dan mudahan kawa ma'amalakan. Ya Allah. Nah, ini 3 macam ini luar biasa sudah. Tuhan bersifat ada, wujud namanya. Tuhan bersifat sedia, kidam ngarannya. Tuhan bersifat kekal, baqa ngarannya. Nah, demikianlah. Nah, ini itu sifat di antara nang wajib bagi Allah Ta'ala. Jadi kita kau juga menampik, ya Allah, seandainya ada nama aku Tuhan itu mulai baharian sudah. Lah yang Musailamah al-Kadzdzab tuh. Itu di zaman Rasulullah sudah ada mengaku Tuhan. Jadi kalau nyawa ini ada mengaku Tuhan itu bahari sudah ada. Jadi kada ganjil tuh. Artinya kada mawah tuh. Inggih kenapa kadang mulai baharian ada sudah mengaku Tuhan. Ya Allah, inggih biasa eta. Nah, cuma tadi kembali i'tiqad kita, keyakinan kita nengaran Allah Ta'ala, nengaran Tuhan itu pasti kada berpermulaan. Kalau nyebab permulaan siapa yang menciptakan sesuatu sebelumnya ada? Kan itu. Nah, secara akal kita tah. Nah, yalah inggih makanya Tuhan itu bersifat kidam, artinya kada bepermulaan. Inggih. Nah, kemudian Tuhan itu baqa itu artinya kekal, kada bematian. Yalah, nah demikian juga kita yakin yalah ketika yang namanya Tuhan, yang namanya Allah Ta'ala itu pasti kada bematian, namun bematian itu sama lawan makhluknya. Nah, apa daya amun sudah mati Tuhannya, siapa lagi nama atur makhluknya. Nah, macam itulah. Yalah, nah jadi kembali. Jadi kita ringkas saja. Baqa artinya kekal. Nah, inggih. Kemudian yang keempat di antara sifat yang wajib bagi Allah namanya mukhalafatuhu lil hawadis. Artinya bersalah-salahan ia bagi segala yang baharu. Nah, jadi Tuhan itu pasti kada sama lawan makhluknya itu dah. Inggih walaupun kena akan datang, Tuhan itu bersifat mendengar, Tuhan bersifat melihat, Tuhan bersifat berkata-kata. Cuma tadi mustahil lawan makhluknya sama. Tadahlah. Lah inggih berkata-katanya Allah Ta'ala inggih macam nang kaya bahuruf. Kayak di Al-Qur'an tukah mustahil. Kan kayak itu. Inggih. Cuma kan apa jadi macam kayak Al-Qur'an kalamullahnya karena nabi kita orang Arab. Nah, macam itulah. Ya Allah. Nah, lalu kalamullahnya bahasa Arab. Cuma mustahil Tuhan itu kayak bahasa Arab berkata-katanya, bahuruf, bayat, basurah itu mustahil itu makhluk ngarannya. Kan kayak itu supaya kita ringkas sajalah. Nah, inggih. Nah, jadi yang keempat Allah Ta'ala itu bersalah-salahan ia bagi segala nang baharu. Nah, kada boleh kita mau umpamakan Allah Ta'ala macam-macam ini macam itu kada boleh dosa di sana ada. Nah, inggih. Kalau Rasulullah itu boleh. Nah, kalau Rasulullah itu boleh. Seandainya kita umpamakan, misalnya kita bayang-bayangakan, memang seharusnya macam itulah. Rasulullah, yalah inggih misalnya apa wajahnya bungas, hidungnya mancung, yalah inggih matanya galak, warna kulitnya apa putih kemerah-merahan, yalah itu memang harus kayak itu. Kalau Rasulullah, cuma kalau Allah Ta'ala bolehlah, kada boleh sekalipun daripada amalan musyahadah, muraqabah tetap juga. Nah, inggih. Kemudian lagi yang kelima, napa qiyamuhu ta'ala binafsih. Artinya berdiri ia dengan sendirinya. Nah, berdiri ia dengan sendirinya artinya kada bahajat lawan nang lainnya. Nah, inggih. Kalau di kitab itu nang rancak di koyan apa Tuhan itu kada bahajat lawan makhluknya.
Inggih, ya seandai-andainya narancak kita mendengar guru-guru kita menjelaskan seandai-andainya inggih bukti Tuhan kada bahajat tah barataan hambanya ini beribadah, barataan kita nih beribadah karena maksiatnya menambahilah lawan kemuliaannya Allah kada, karena Tuhan kada bahajat bang. Seandai-andainya barataan manusia ini maksiat lawan Allah, barataan kada nang taat ibadahnya kada maksiat, barataan bakuranglah kemuliaannya Allah kada juga. Nah itu contoh Tuhan tuh kada bahajat lawan makhluknya. Nah bapang kita beribadah ini sagan apa? Sagan kita seorang juga kan kayak itu. Ya leh, ini kita beribadah sagan siapa sebenarnya? Sagan kita juga kita bersedekah sagan siapa? Sagan kita juga kita puasa sagan siapa? Sagan kita juga kada ada agan Allah Taala. Allah Taala itu kada bahajat lawan makhluknya. Itulah qiyamuhu ta'ala binafsih. Nah macam itu. Nah inggih cuma kita beribadah kenapa jadi beribadah disuruh. Lalu ibadah itu sagan siapa? Hakikatnya sagan kita juga. Itu hakikatnya. Nah inggih. Nah kemudian yang keenam apa namanya? Wahdaniyat namanya. Nah inggih artinya esa. Nah Tuhan itu apa? Wahdaniyat di antara sifatnya yang keenam wahdaniyat artinya esa. Esa itu artinya satu. Nah satu di mana? Satu di zatnya, satu di perbuatannya, satu di sifatnya, kan kayak itu. Yalah inggih satu di sini nih. Jadi Tuhan itu contoh satu di perbuatannya. Contoh. Kenapa? Tuhan itu misalnya memperbuat sesuatu itu dengan perbuatannya yang satu. Kalau pang misalnya kayak manusia amunnya maangkat imbir nang muatnya salitar tanaganya lain lawan nangsa 10 liter lain itu perbuatan kita bida-bida. Mengangkat bani itu lain tanaganya, lawan mengangkat gegayung lain kaleh itu kita. Tuhan pang kada, Tuhan itu satu aja perbuatannya kan macam itu contoh itu di dalam wahdaniyat. Tuhan itu satu pada zatnya, satu pada sifatnya, satu pada perbuatannya. Terus kemudian lagi yang ketujuh napa? Itu sifat kudrat artinya kuasa. Nah, Tuhan itu maha kuasa. Nah, ini kita yakin. Nah, Tuhan itu kuasa. Nah, Tuhan itu kuasa memperbuat idza aradallahu syai'an ayyakul lahu kun fayakun. Ya leh. Nah, ini boleh Tuhan menghendaki maka terpertajahkan apa? Karena Tuhan itu kuasa. Nah, kekuasaannya Allah kada terbatas. Nah, makanya kalanya kita ingin meyakini dan mengenal dan meyakini sifat-sifat Tuhan di antaranya kudrat artinya kuasa, nyamannya hati kita nih. Nyamannya kenapa garang? Apapun sesuatu kalaunya kita kembalikan kepada Allah itu sudah dalam kekuasaannya Allah, mudah berataan. Ya kada. Nah inggih. Nah sekalipun seandai-andainya kalau kekuatan kita kada kawapang. Ya leh, dipunis sudah nih, dipunis orang ini kada akan bigas. Berarti penyakit nih. Ujar dokter ini paling umur 1 tahun lagi mati. Ya leh, cuma Tuhan itu bisi kuasa. Sakitlah hati kada sakit hati. Nah, yang Tuhan bisa ubah penyakit, menghilangkan penyakit. Tuhan kuasa benar. Ya leh, kuasa benar. Kenapa tadi Tuhan itu maha kuasa. Nah, inggih. Kemudian yang ke-8 terus. Yang ke-8 apa namanya? Iradat artinya berkehendak. Nah, Tuhan itu berkehendak. Nah, Tuhan itu berkehendak apa nang inya rencanakan itulah sudah nang apa nang terjadi itulah kehendak Allah. Apapun yang terjadi baik nang dahulu, baik nang sekarang, baik nang akan datang, baratan itu dalam iradatnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya ada sabar. Makanya ada syukur. Kan kayak itu. Ya lah engge amunnya kada tahu ini pang sudah kehendaknya Allah, lalu timbul sabar. Oh ini pang sudah kehendaknya Allah, bagus, timbul syukur. Kada ada pang usaha seorang. Ya lah engge bang misalnya dapat berhasil harta kah, awak sihat kah, karena usaha seorang kada ada, itu ada syukur ngarannya. Nah timbul aja alhamdulillahan kepada Allah sekalinya. Nah ini memang sudah engge itulah kehendak Allah lah engge. Kehendak Allah itu inggih yang nyata berkaitan lawan kita, diantaranya apa? Umur.
ya oleh inggih rajaki ya oleh. Nah inggih itu barataan sudah dalam kehendaknya Allah barataan. Nah inggih supaya apa garang? Supaya tadi kita kembali ada sabar, ada syukur. Amun kada ingat macam itu kehendak Tuhan, ia timbul karena ketika misalnya dapat nang kada nyaman abut ya oleh inggih timbul nang dapat nang nyaman kaina berpuya-puya. Kada ingat lawan Allah nih. Kenapa garang? Karenanya kada tahu ini pang kehendaknya Allah sudah. Nah ceritalah. Nah inggih. Terus kemudian yang ke-9 ada sifat Tuhan itu ilmu. Ini artinya yang mengetahui. Nah, ini artinya yang mengetahui. Tuhan itu mengetahui. Nah, ini jadi ibaratan ini dalam pengetahuannya Allah barataan. Nah, Tuhan itu mengetahui apapun yang diperbuatnya itu dalam pengetahuan Allah. Ini jalur kita ini kadang-kadang ini supaya kita paham nih, Tuhan itu lebih tahu daripada kita itu dah. Lalu apabila sesuatu yang dijadiakannya, kadang-kadang kita ini kada masuk dalam hitungan kita, bahkan kadang-kadang ujar kita kada bagus, seakan-akan kita tahu lebih dari Allah, padahal Allah yang tahu lebih daripada kita. Nah, ya itu kan inggi apa aja sambat misalnya, inggi misalnya kadang-kadang ada orang itu dijadikan Allah Ta'ala nyaman hidupnya. Tuhan tahu amun nasib pulan ni sakit inya bisa kada beriman lagi nih. Jadi itu aku jadi nyaman aja jadi. Karena ada pulang si hamba ini dijadikan Tuhan sakit sederhana, jar Tuhan aku tahu amun ini nyaman ini kada beribadah lagi nih. Kan tahu siapa ngarang? Tahu Allah pada kita. Daleh. Nah enggi jar Tuhan ini amun ada orang yang kada jarang garing, ya Tuhan punyanya garing ini bisa banyak menyumpah. Jadi ku jadi orang sehat aja orangnya. Nah, tahu Tuhan. Kadang-kadang ada juga yang garing, karena saat seminggu sehat seminggu garing. Ya Allah, jar Tuhan aku tahu amunnya sehat harusnya kada ingat lawan aku. Ketikanya garing gak ingat jadinya han. Ya Tuhan aku tahu daripada si hamba, cuma kadang-kadang si hamba ini menggarunum terus. Kada ingat sama aja kita barataan. Jadi mudahan kita rancak ingat lah. Kenapa garang? Karena apa yang Allah Ta'ala jadiakan inggih itu sudah dalam pengetahuannya Allah. Bahkan kita berkeyakinan apapun yang dijadiakan Allah itu kadang-kadang nang terbaik kita. Lah nang terima punya kada paham, ngarang kada paham tinggal ya. Kayak kisah guru Zuhdi juga kada paham. Napa orang kami riset sabida motor kepanambalan nih ya oleh biasa kepanambalan salinya bayar dibongkar oleh panambalan salinya napa ambah dibongkar ambil josnya bayanu dicelup ke banyu maka dicucuk pulang puntus tadi dicucuk lawan dibilah lalu nang kada paham nih nang pas itu uma bungulnya nang panambalan nih aku anak manambalin maka dibungkus pulang lah kada paham aturannya napa garang itu supaya mengatakan nyaman kayaknya kan itu kan kada paham kisahnya nih. Nah menyepaham pas aja digawian tuang tambal tuh pas aja kada manggarunum dan kada menyumpah cumanya kada paham sarik lan panambalan ya le inggu uja panambalan ni bungul benar jar ya aku hendak manambal ke sini inggih kada hendak membuntus kada maka dicucuk pulang maka digenali luangnya jar kan kada paham. Nah kayak itu contoh sederhana lah kalau nya kada paham banyak menyumpah tuh. Nah ya inggih padahal Tuhan tuh tahu. Nah ya inggih ya tahu Tuhan tahu. Nah inggih mana yang terbaik, mana yang kada lawan kita, makanya kita banyak sangka baik. Ya lagi dalam amalan kita pun nang paling tinggi ya Rasulullah kada ada lagi nang tinggi daripada itu napa? Husnuzan kepada Allah, baik sangka kepada Allah dan baik sangka kepada makhluknya. Kada ada lagi yang paling tinggi daripada itu ujar Rasulullah. Dan kada ada lagi yang paling jahat daripada itu napa? Sangka jahat lawan Allah dan sangka jahat lawan makhluknya Allah. Nah, lawan Allah nih dulu sangka baik aja kita lah. Jadi itulah. Karena apa? Karena Tuhan itu tahu daripada kita. Kita ini kadang-kadang merencanakan sekalinya terjadi B, kada apa-apa mungkin ini yang terbaik. Nyamannya leh. Amnya ingat macam itu tah. Nah, makanya menyakawa ingat itu napa? Iya nang alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala dzikrihi tatma'innul amun orang nang ingat kepada Allah yaitu apa tenang tentram hatinya amun ingat. Nah ya lagi cuma kadang-kadang kita rancak kita nih ampun maaf rancak kada ingat sama aja ya lagi kadang-kadang galuh kadang-kadang napa hamuk di hati kadang-kadang mengaluh kadang-kadang seorang itu Bang
Kehendak nang di hulu pang dapat salnya nang di hilir dapat. Kan eta. Cuma mungkin nang di hilir terbaik pada nang di hulu. Nah ya Allah inggih macam itulah. Nah inggih. Nah sama aja. Nah kembalilah. Itulah sifat ilmu tadi. Nah inggih. Nah kemudian lagi yang ke-10 sifat Tuhan yang wajib namanya hayat, artinya hidup. Nah Tuhan itu hidup, bujur lah Tuhan itu hidup. Nah inggih. Mustahil pang mati, amun mati macam apa? Ya lah inggih nama atur nang kaya zaman Nabi Ibrahim juga. Ujar Nabi Ibrahim ketika dihancurkan berhala-berhala di sisi Ka'bah Baitullah ditinggal oleh sidin nang paling ganal digantung kapak nama hancurkan tadi pinggulu berhala tadi hamuk bubuhan penyembahnya. Ya lah inggih habarnya Ibrahim menghancurkan bayi ditakuni ujar nang penyembah berhala nang banyak tadi siapa Ibrahim menghancurkan sesembahan kami. Lalu ujar Nabi Ibrahim itu pangnang pangganalnya buktinya apa? Kapak di pinggulunya. Nah, padahal Ibrahim itu mahalabio bahasanya ya Allah inggih artinya itu pangnang pangganalnya bukan nang mau panosaknya pangganalnya. Nah inggih cuma di sinilah ujar bubuhan penyembah berhala kada mungkin Ibrahim ikam itu dusta. Kenapa jadi dusta jadi Ibrahim? Bahwasanya itu patung kada bagarak itu benda mati kada mungkin kada mungkin ini menghancurkan. Nah jadi Nabi Ibrahim yang benda mati disembah harap siapa? Harap nang menyembah nang disembahkah? Kan kayak itu berarti kan benda mati pang. Nah ya Allah inggih jadi Tuhan itu hidup itu dah lah. Nah ya Allah inggih. Yang ke-11 sama artinya mendengar. Tuhan itu mendengar. Nah inggih. Makanya kita berdoa ya dan sebagainya walaupun di dalam hati kita berzikir dan sebagainya Tuhan itu mendengar ya Allah inggih. Kada harus bang kita harus bersuara dan sebagainya Tuhan itu mendengar. Nah inggih. Kemudian yang kedua apa? Yang ke-12 basar artinya melihat. Nah, Tuhan itu maha melihat. Nah, kita pun yakin Tuhan itu maha melihat yang mana semalam sudah kita jelaskan bahwasanya penglihatannya Allah, pendengarannya Allah itu kada akan pernah putus kepada makhluknya. Nah, itu adalah kalau pang bepalih aku hadir Tuhan mendengar yang di pantai, berarti tibuk baru parahlah dah lah. Kada Tuhan itu sabarataan. Nah itu dah lah. Nah inggih. Terus kemudian yang ke-13 kalam artinya berkata-kata. Nah cuma tadi semalam sudah berkata-katanya Allah itu kada macam kayak makhluknya. Inggih Al-Quran tadi bang, Al-Quran tadi itu karena Nabi kita orang Arab maka bahasa Arab. Nah lah inggih kalau kalamnya Allah nang bujur kada nang tahunya. Ya oleh kadang tahunya Jibril pang menyampaikan lawan Nabi kita lalu berlapaskan bahasa Arab macam itulah riwayatnya. Nah supaya kita paham lah. Nah inggih. Nah kembali. Nah inggih. Nah itu sifat yang yang ke-13 tadi bersifat kalam artinya berkata. Kemudian yang ke-14 qadirun artinya yang kuasa. Nah sifat maknawiyah nih. Tadi sudahlah sifat inggih. Kalau sifat nafsiyah itu wujud satu. Kemudian sifat salbiyah ya Allah inggih ada 4. Qidam, baqa, mukhalafat ta'ala hawadis, qiyam ta'ala bi nafsih. Nah itu kalinya salbiyah. Kemudian ma'ani ya inggih ada 7. Itu tadi sudah ya Allah inggih di antaranya apa sifat ilmu hayat sama basar kalam. Akan datang sifat maknawiyah 7 macam juga. Saya akan datang wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakah.